tere tulemast kuulama podcasti Sandid Hoos. Meie 2026. aasta aprillikuu külaliseks on Reena Uusmets. Head kuulamist! Tere aprilli, head kuulajad! Oleme taas kord jõudnud siia, kus on palju ilusaid inimesi, lilli ja soojust ja loodame, et see ümbritseb teid. Ning meiegi saame täna Jüriga vestelda ühe põneva, värvilise, sooja külalisega. Ja meil on hea meel täna öelda, et külalise rollis astub üles Reena Uusmets. Tere hommikust, Reena, ja tere hommikust, Jüri! tere tere hommikust! hommikut! Nii, oleme siis jõudnud siia podcast'i täna, saame sinuga vestelda, Reena. Lugesin sinu kohta. No sa oled ikka väga-väga palju teinud ja tegeled ka väga paljuga, et saame selle kõik täna jututeemaks võtta. Aga alustuseks ma küsin, et kes sa oled ja kust sa tuled? Olen Reena Tallinnast, eluaegne tallinlanna, 51 aastat noor ja tegus, issand jumal, 20 aastat olnud lasteaiaõpetaja. Sedakorda küll töötu, aga tegutsen tausta näitamise rindel, siis loominguga tegelen, ühesõnaga tantsin, laulan, mängin klaverit, joonistan ja kirjutan jutte oma Parkinsonist, ehk siis mul on krooniline neurodegeneratiivne haigus nimega Parkinsoni haigus, mis mind väga ei koti. Mina kotin pigem nagu teda. Hea. või noh, me vaheldumisi vahel nagu see peal ja vahel teine all, nagu see selles laastuses oli, eks ole, vahel piibeleht all ja kes iganes peal, eks ole. Just. jah, Et siis on teil sihuke eluterve suhe. Et ma just täna hommikul hakkasin joonistama, et mul on sihuke uus hobi, et ma teen akvarellpliiatsitega joonistamisi ja minu tänane plaan oli joonistada seda, kuidas ma ütlen need otsesõnu, et see sound like fuck off Parkinson ja kuidas Parkinson mulle vastab, et mida hakki, eks ole, selles mõttes, et aga ma ei jõudnud eriti kaugele, sest et siis jõudsid sinna vahele. no näed, aga sa saad ju pärast jätkata, äkki see idee jõuab küpseda praegu nagu õun puu otsas. seda Et No küll. eks me vaata, mis see Parkinsoni vastu öelda on, onju. jah, aga aga kuidas see, et sa mainisid, et sa teed väga palju asju, aga kuidas see Parkinson seda mõjutab, No selles mida mõttes tasub ongi, et arvestada? mina olen nagu selline loominguline inimene, et ma, ma räägin nagu igasuguseid lugusid ja need lood aitavad nii nagu vee peal hoida. Ja vahel ma räägin siukse nagu, nagu muinaslugusid, ühesõnaga ma käin stand-up'i tegemas näiteks ka oma haiguse kohta. Ja selles mõttes, et kui ma näiteks ütlen, et ma olen oma Parkinsoni haigusele ka nime pannud, et kuna ma olen Lady Gaga muusikafänn, siis ma panin talle nimeks Poker Faced Tinkerbell. Poker Face Tinkerbell, ehk siis võime jah, seda tõlkida maakeeli kuidagi. no põhimõtteliselt on ta nii. Kivinäoline minihaldjas või midagi jah. taolist. jah, seda küll, et ma näitan seda. Sihuke väike vahva ja vahel väike mitte nii vahva. vahva tegelane. no selles mõttes, et me tegime, ma olen, ühesõnaga, ma olen käinud Lady Gaga kodumaal ehk siis Ameerikas ja kui ma sinna sõitsin, siis ma tegin selle oma Parkinsoni haigusega nagu kokkuleppe, et me toetame nagu mõlemad üksteist, et tema aitab mind nagu loomingulises tees nagu edasi ja mina nagu luban, okei, et kui noh, sa pead nagu niikuinii nagu terve elu lõpuni nagu minus sees olema, noh siis vahelduva eduga, siis me nagu üritame koos eksisteerida. et noh, Parkinsoni haigusega on nii, et enamus selle haigusega elajad on nagu keskealised, pensionärid, noh ütleme 70 pluss, 80. et kes nagu ei julge eriti nagu avalikkuse ette astuda ja öelda, et neil on Parkinsoni haigus, et mina olen praegu nagu eesrindlane selles osas, pioneer. et ma käin ja kellan nagu igal pool põhimõtteliselt, et mul on Parkinson.
väga tubli. Ma küsin sult seda, et millist tuge pakuvad sulle pere ja sõbrad igapäevaselt selle kõigega, selle kivinäoga? mul on abikaasa, et eks me üritame iga päev nagu üksteiselt tuge leida, et põhimõtteliselt on see, et tema parim omadus on see, et ta suudab mind nagu naerma ajada, kui mul on väga nagu vastik ja nõme olla. et see on nagu väga oluline osa inimese juures ja sõbrad, et mul on mu võttesõbrad ehk siis võttehullud, nagu me neid üheskoos nimetame, et need, kes veavad mind filmivõtetele ja filmivõtetega on see nali, et kui mulle öeldakse, et action, siis tegelikult mul enamus sümptomeid kõik kaob, sellepärast see on nagu väline cue, et kui öeldakse, et action, siis nagu sümptomid teavad, et nagu kõik, et Reena läheb näitlema. ja siis on ka need sõbrad, kes on jäänud mul sealt lasteaiaperioodi ajast ja siis on mul minu uued sõbrad seoses Parkinsoniga ja seoses igaste teraapiatega, näiteks ma käin Adeli rehabilitatsioonikeskuses, kus sealsed inimesed on ka juba nagu sõbrad põhimõtteliselt, et sinna ma lähen nagu teise koju rääkima, mida uut ja huvitavat mul elus nagu toimunud on. ja siis on mu nii-öelda välismaa sõbrad, keda ma olen avastanud just tänu sellele, et ma olen aegade jooksul muutunud julgemaks, avatumaks ja ei lähe närvi sellepärast, et issand juba, kuidas ma välja näen või mis minust arvatakse. et jah, siis on sul palju sõpru ja olgu siis väljanägemise koha pealt öeldud, et Reinal on peas kroon. Teie seda ei näe, meie seda näeme, aga sihuke vahva aksessuaar toob tänasesse halli hommikusse palju juurde. ma ütleks niimoodi, et ma käisin selle krooniga ka näiteks töövestlusel ja sain komplimendi. no näed, et tasub ise oma elu värvilisemaks ja säravamaks muuta, Absoluutselt. siis läheb nagu paremini. Oled sa siis kokku ka lugenud, palju sul neid sõpru on? Kuule, eriti nagu ei ole, et selles mõttes, et mul on hea meel, et mul on nagu lähedased sõbrad tegelikult, kes päriselt nagu aru saavad, mida ma mõtlen või tunnen või tahan. ja mul on nagu tuttavaid, aga just see, mida ma veel nagu oluliseks on see, et kui on noh raske või on ka midagi head jagada, et sul on olemas inimesed, kelle poole pöörduda. See on jah, alati oluline. Jah. noh, selle ümber need kogukonnad tekivad, sest noh, ma usun, et ei ole ju maailmas riiki, kus ei elaks Parkinsoni diagnoosiga inimesi. no vot seda küll jah, ja kusjuures ma ütlen ausalt, et see, kuidas ma nagu kontakte nagu leian või see, et kuidas minu intuitsioon kuidagi mind nagu kannab, et ma leian nagu selle kontakti, kui mul teda tõesti vaja on. ja et ma julgen nagu jumala võõrastele inimestele kirjutada või noh, või rääkima hakata või noh, suhtlema hakata, see on nagu uus omadus, mida ma noh, tegelikult oma eelmise nagu diagnoosi eelse perioodi eriti nagu ei omanud, et see on nagu juurde tulnud nagu jah, arendatud. võib-olla siin saab tsiteerida Jüri seda kohanemise meistriklassi loogikat, et nii et kui kas Jüri, Parkinsoni ala, ma tahtsin uurida, et kas see Parkinsoni alal on mingid juhtivad riigid ka, kes väga hästi teevad nii-öelda no seda kogukonda juhivad ja nende eest seisavad, et Ameerikas on näiteks Michael J Fox Foundation, Parkinson's Foundation, mis on nagu väga-väga suur organisatsioon ja mis haldab põhimõtteliselt nagu ka nii Ameerikat, kui tal on ka nagu noh, suhted Euroopas, siis Euroopas on Parkinson's Europe, selline nagu organisatsioon ja tegelikult Eestis on samamoodi on Tartu Ülikooli Kliinikum, kus on siis nagu Parkinsoni keskus. et selles mõttes et ma olen seal Tartu Kliinikumis käinud operatsioonil, mul on tehtud peajõu süvastimulatsioon, et mis peaks aitama teoreetiliselt ja praktiliselt mul selle Parkinsoni haiguse sümptomitega paremini toime tulla, et selles mõttes,
Eesti on ikka mõnes mõttes ka päris eesrindlik selles osas, et ta teeb selliseid operatsioone, mis on päris keerulised nagu. seda on hea kuulda, et meiega ei seda on ole hea ka teada. jah, nii kaugel omadega. aga kuidas sul tekkis esimene aimdus, et sul võib sihuke kivi nagu sees toimetada? kuidas ma kõigepealt aru sain, oli see, et vaata, ma käisin trennis, mulle hästi meeldib tantsida ja ma käisin MyFitness treeningklubis ja seal olid suured peeglid ja siis ma noh, tantsin ja ühtäkki äkki vaatan peeglist mind pekki, et nagu parem pool nagu ei tee üldse seda asja, mis nagu vasak pool teeb, onju. et jääb nagu maha ja on nagu aeglane ja ühesõnaga mingeid imelikke asju teeb. ja siis seal lasteaias ma olin ka nagu projektide nagu koordinaator ja selline tore tädi ja mulle meeldis nagu mikrofoniga kõneleda ja siis ühel hetkel ma märkasin, et kui ma mikrofoni hoian käes, siis mul parem käsi hakkas nagu värisema. ja siis ma nagu mõtlesin, et pikki, mis mul nagu viga on ja siis mingi aja pärast ma läksin siis ortopeedi juurde ja ortopeed ütles, et tema ei saa siin nagu midagi nagu teha, et saatis mind neuroloogi juurde. no ja sealt läks nagu asi edasi. et olid seal igasugused uuringud, mis mul seal tehti ja siis lõppkokkuvõttes siis öeldigi, et teil on nagu seesamunegi Parkinson. aga on need sümptomid siis sellised nagu, kas nad on väga individuaalsed inimestel alguses või kipub see algus olema inimestel üsna sarnane? No tegelikult on nii, et Parkinsoni haigus on igal inimesel, kellel ta on suht erinev, erinevate sümptomidega, mõned asjad võivad ühtida. aga noh, nad on erineva intensiivsusega ja erineva nagu amplituudiga ja erineva nagu, ühesõnaga ja see, kuidas asi algab, noh, see on ka muidugi noh, erinev, et kellel, no muidugi enamustel võib hakata treemorist, no mis on siis käe värisemine või siis ma ei tea, soolestikust, et mingid noh, kõhuhädad, siis öeldakse, et vahel mõnel on näiteks, et issand, see aeglus, aga mis mul nagu viimase aja kõige hullem nähtus on see, et mul on unehäired, et ma ei jää magama, ma olen terve öö otsa üleval ja siis kui ma lõpuks magama jään, siis on mul õudsunenäod. ja ma neid õudsunenägusid, no selles mõttes, et ma nagu ei, noh, mina tegelen nendega omamoodi, et ma kirjutan nad ülesse ja siis kuna mulle meeldib selline nagu õuduskunst või selline noh, ühesõnaga nagu fantaasiavärk, siis ma isegi olen vahel mõelnud, et aga mis oleks, kui ma nagu joonistaks nad üles või teeks nendes mingisuguse kunsti, mingi kummitusmaja või mingi värgi, et selles mõttes, et ja selline creepy värk nagu vahel võiks nagu olla, et see oleks tegelikult täitsa huvitav jah, nagu, et inimene toob need oma õudusunenäod niimoodi esile, et sellest kujuneb mingi asi. täpselt selles mõttes, et noh, see et oleks põnev jah, et õudukad võivad vahel päris crazy'ks ära minna. ja ja siis saaks ka nagu vaadata, et kuidas see näiteks suurte Hollywoodi väljamõeldistega suudab konkureerida ei no selle kohta ma olen nagu stand-up'i teinud, et mul on niivõrd head õudusunenäod, et Hollywoodi režissöörid nagu sureksid selle nimel, ma arvan täiesti. no siis tuleb hakata pakkuma stsenaariume. aga räägi, milline siis on see nagu hea ja halb päev Parkinsoniga? ahaa, mis see erinevus on kõige drastilisem? no see halb päev, no sellega ma ei tea, kas sa oled vist ka selle, te olete selle läbi teinud, et kui sa pead kirjutama taotlust oma selle puude just, või taotlust, siis sa pead sinna panema oma kõige halvema päeva kirja, eks ole. just. no minu jaoks kõige halvem päev on see, kui ma ärkan hommikul üles ja ma olen juba jumala nagu läbi tõmmatud põhimõtteliselt, et nagu päev pole pihta hakanudki ja mul on juba, et millal õhtu tuleb nagu ai. aga kuidas sa siis sellel päeval nagu, kuidas sa tegutsed, kuidas sa leiad selle jõu endas? No, kuidas ma leian, ongi see, et ma pean ennast mingil kombel nagu
mingil kombel komöödiat tegema hakkama, sest et minu jaoks on just see, et ma nagu inspiratsiooni ammutan mingisugusest nagu eh, kas sündmusest, mingisugusest ütlusest, mingisugusest inspiratiivsest, ma ei tea, Instagrami mingist postitusest, kellegi naljast, ühesõnaga ma pean ennast sellest seisundist nagu välja kiskuma põhimõtteliselt. ja vahel aitab muusika, vahel aitab see, kui ma lihtsalt nagu noh, ajan ennast naerma ja siis nagu see kisub mind sellest välja. ja vahel on lihtsalt, et nui neljaks ma lihtsalt lähengi, panen ennast riidesse, panen oma kuradi oma krooni peale ja lähen lihtsalt välja. et ühesõnaga peab heas mõttes siis ennast sundima ja sundima näiteks endorfiine tootma ja muud särast. täpselt, täpselt. ja mida ma olen ära õppinud ka see, et kui mul on nagu selline nõme periood, mida nimetatakse off-ajaks, kus on siis see, et kus ma olen nagu energiast maha käinud et jõle aeglane, et selles mõttes, et siis ma olen õppinud ära ei ütlemise, et see ongi nii, et ei, ma ei tee seda, ei, ma ei lähe sinna, noh, kui see on minu teha ja kui see ei ole noh, väga oluline värk, eks ole. et selles mõttes, et see on nagu see asi, kuidas ma ennast säästan. no see on mõistlik, seda ei ütlemist peame me vist kõik natukene rohkem õppima. aga jah, see San Francisco sild seal sinu selja taga, see taustapildina, see meenutab mulle tegelikult, et ma olen selle silla peal sõitnud ise, sest et ma käisin Ameerikas 2024 vist, jah, oli jah, jah. ja ma käisin seal Hollywoodis, Las Vegases ja ma kohtusin seal ühe ameeriklannaga, kellega ma olen tutvunud just selle Michael J Fox Foundationi, Parkinson Foundationi kaudu. ja tema elas teisel pool San Francisco silda, nii et ühesõnaga ma sõitsin terve tee San Francisco silla peal niimoodi. siis sa oled kaugel maal ära käinud. kuidas lendamine sinu jaoks, kui see protsess, kuidas see sind nagu mõjutab? meil Jüriga mõjub ta ka erinevalt, et kuidas ta sulle mõjub? tead sa, üldiselt ta mõjub nagu suht nagu virgutavalt, sest ma tean, kuidas nagu ütleme, minu seisukorras peaks nagu käituma. ja noh, ma võtan tavaliselt kaasa igasuguseid nagu vahendeid, millega ennast stimuleerida. ja selles mõttes, et ma suudan selle nagu, no see Ameerikasse lendamine on tõesti nagu noh, peaaegu väga-väga-väga pikk. aga selles mõttes, et ma olen suutnud selle lausa 2 korral nagu üle elada, sest ma suvel käisin Las Vegases ja Los Angeleses ja sügisel lendasin New Yorki näiteks, et ühesõnaga 2 korral käinud seal. kuidas sul see pikk istumine seal lennukis mõjub või no tegelikult ta mõjub, aga saad vaata, seal on need noh, mingil hetkel tal oli võimalus nagu püsti tõusta ja käia, eks ole, siis ma kasutan seda nagu täiega ära, sest et mul on noh, see jama, et kui ma istun kaua aega paigal, siis ma muutun nagu kangeks ja siis hakkavad jalad tegema mingeid imelikke asju ja et jah, et ma pean nagu ikka midagi nagu liigutada saama. aga kuidas sa veel oma tervist hoiad, et kas sa näiteks jälgid toitumist, võtad vitamiine, kas see ka kuidagi sind aitab? Ähm, ma joon cappuccino't, mis aitab mind väga palju ja täna hommikul ma pidin selle vahele jätma, sest mul ei olnud enam kohvi. nii et ma pidin teega läbi ajama ja ütleme, vitamiine ei võta. une jaoks ostsin magneesiumi ja melatoniini kompleksi, mis ühesõnaga mingisuguse aja aitas, aga see ühesõnaga jah, ju siis mitte. aga selles mõttes ma olen aktiivne, et ma käin igasugustes trennides, et ma viimatine trenni värk oli see, et ma panin ennast kirja pingpongi mängima ehk siis lauatennist. et meil oli Parkinsoni seltsi rahvusvaheline Parkinsoni päev Tallinna Ülikoolis ja seal tuli endast rääkima pingpong Eesti esindajad ja kutsusid meid siis kirja panema ja tegid meile näidistunni, et ühesõnaga
ma käin palju kinos Tallinna puuetega inimeste majas, siis ma käin ujumas, siis mul on füsioteraapia seal Adeli rehabilitatsioonikeskuses ja noh, siis ma üritan maikuus pingpongi mängima hakata. no näed, et uusi spordialasid tuleb aina juurde. mida ma vihkan, on suusatamine, aga istutada mulle meeldib. Huvitav vahe. et Jüri saab nüüd lemmikmuusika kohta küsida, mis võib olla ka pingpongi taustaks, ma usun. et kuidas sind toetavad siis nii-öelda see muusika ja tantsimine, et ja Äh, mis on sinu lemmikmuusika ka? jah, mida kuulata või lemmikmuusika. esitada. no minu lemmikmuusika on Lady Gaga muusika, sellepärast et see on minuga käinud terve selle teekonna kaasas. ja nüüd oli tal oli turnee, käisin teda Rootsis vaatamas, täiesti uskumatu, ma olin tema kontserdil ja nüüd lõppes ära, 13. aprill oli tema viimane nagu kontsert, ma sain peaaegu kõiki neid kontserte nagu laivis Youtube'is nagu näha. et vot see nagu selles mõttes, et mul on, ütleme natukene nagu muusikamaitse nagu ampluaa nagu hästi lai tegelikult, et mulle meeldib swing-muusika, mulle meeldib džässmuusika, mulle meeldib näiteks see, ütle nüüd. anna mingi Fly me to the moon, Fly me to the moon, aga kes nüüd kirjutas nagu see on nagu täitsa meelest ära läinud. Frank Sinatrat mõtled äkki? Frank Sinatra, no oota, tere Parkis oleks öelnud, ühesõnaga Frank Sinatra, siis mulle meeldib see Elvis Presley muusika, siis mulle meeldib, issand, viimatine ühesõnaga avastus oli Poison ehk Alice Cooper. ma hakkan, sest et noh, ma lihtsalt hakkasin seda kuulama ja siis ma hakkasin joonistama, ühesõnaga tema muusikast kerkis välja mul kunst ja siis ma avastasin, et Alice Cooper teeb ka tuuri. et tal on Oh, mingi, tal on Euroopa, Ameerika ja Inglismaa tuur ja ta on 77-aastane, nagu saad sa aru, eks. jah, ta on kas Alice 77. Cooperil ka midagi ei olnud? temal vist ei ole minu teada. ma tean, et kellelgi on mingi kõrvadeformatsioon, aga see oli vist Kissi laulja. ja et Alice Cooper on lihtsalt ühesõnaga pöörast elu elanud inimene. ja nagu selgus, et ta tuleb Tšehhi esinema ja samuti Rootsi esinema, siis ma päriselt mõtlesin, et vau, et ma läheks nagu kontserdile, ma saaks Poisonit kuulata. nagu, et jah. no see tasub alati ennast ära, et need on need elupärlid, mida me ka Jüriga taga ajame innukalt, pidevalt. jah, No täpselt. et ühesõnaga sihuke kontserditurism on ka sinu leivanumber, nii et. oota, kuidas? et sihuke kontserditurism. ja kontserditurism. kusjuures ma käisin Las Vegases just sellepärast tegelikult, et siis oli Lady Gagal seal nagu džässikontserdid. ja kuna ma oletasin, et noh, nagu natuke varem, ühesõnaga ta sai 40-aastaseks nüüd, kuna ma arvasin, et ma tema päris kontserdile nagu kunagi enam ei sattu, see on nagu päris elus, eks ole. et okei, olgu siis džässkontsertki vähemalt. ja see džässkontsert oli niivõrd äge, et ma käisin 2 korda seal lausa nagu ära. no ja näed, no Las Vegas, ja Las kuidas sa Vegas üldse oli enda, muidugi ka super. kuidas sa üldse enda jaoks selle Lady Gaga avastasid? kuidas ma avastasin, vaata ma osalesin 2 aastat tagasi sellisel kursusel inglise keeles nagu loova kirjutamise kursus, kus me õppisime rääkima oma haiguse lugu või midagi sellist, et inglise keeles. ja kuidagi sealtkaudu, noh, kui ma mõtlesin, et millest ma kirjutan ja kuidas ma hakkan kirjutama või siis ma ka jäin muusikat kuulama ja kuidagi mul jäi see Lady Gaga Poker Face nagu meelde või nagu see muusika, noh. oota, ma lasen kassi välja. lase, kass ka inimene. Läks jälle endast. nii et ühesõnaga ja siis ma hakkasin teda guugeldama ja siis selgus, et Lady Gagal on selline haigus nagu fibromüalgia
mida arvati, et mul ka nagu on, sest mul mingi hetk hakkasid mul kõik kohad nagu üle keha valutama. Ja siis kuidagi sealt alates 2 aastat tagasi olen ma nagu Lady Gaga fänn. enne teda minu jaoks nagu polnud nagu olemaski põhimõtteliselt, et jah, sihuke nagu et iga asi tuleb õigel ajal, siis nagu just. üteldagi. oota, aga siin oli ennem juttu ülesastumistest ja siis sa ei olnud kaasa ka filmidest, nii et ma saan küsida, et räägi sellest ja ütle, mis on sinu parim massitseeni kogemus siis olnud seni. et ma vaatasin, sul oli päris hulka neid seal, isegi viimase aja šedöövrites. No ja mis mulle kõige rohkem on nagu meeldinud, on just sellised nagu rahvusvahelise koostöö nagu filmid. Ja mis mulle väga-väga-väga meeldis, oli see, kui ma olin, see oli Eesti-Prantsuse mingisugune film, kus me olime öösel 3 ööd metsas. filmi teemaks oli nagu, eh, et me olime nagu öisel orgia tantsul, ühesõnaga, kus siis no see oli nagu mingi ulmeühiskond, eks ole, kus siis me pidime nagu mängima tegelasi, kes siis nagu on noh, tantsivad ennast nagu segaseks põhimõtteliselt, eks ole. ja, ja pidime värisema, meil oli tantsige ja värisege. ja kuna mul tuleb see värisemine nagu loomulikust intelligentsist nagu, siis ma andsin oma parima ja, nagu, ja ma sain sellest ka raha nagu no päriselt. näed, et selles mõttes, et kui nagu sümptomitega nagu raha teenid, siis see on nagu väga hea. jah, ja teine asi, mis mulle, no ma läksin sellest Haapsalu HÖFFist, kus linastub minu taustanäitlejana kaasabil tehtud zombifilm, kus ma mängisingi nagu zombit ja kus ma pidin olema nagu see resurrected zombi, eks ole, et enne oli inimene, ellu äratatud kogu zombi, see jah. pikali see ärkan ellu ja mind filmiti lähedalt, et noh, et näita, kuidas sa nagu ellu ärkad, et ma päriselt nagu mängisingi iseennast, kui mul on off periood, et kuidasmoodi ma siis nagu liigutama hakkan seda voodis, eks ole, noh mängult on ju. ja kuidas ma alguses alustasin väikse sõrme liigutamisest, siis nagu terve käsi hakkas natuke liikuma, siis kuidas ma aeglaselt püsti kerkisin ja pärast nii režissöör kui siis ka see operaator ütlesid, et vau, nagu päriselt, nii äge, sa tegid nagu täiesti nagu maailmaklass. nagu palun väga. palun väga, et sa oled vist meie tõesti esimene saatekülaline, kes on suutnud oma kaasneva diagnoosi panna raha teenima ja sellega siis üllatada filmimaastikku. et mis selle zombifilmi nimi on, äkki kuskilt viskab see ette? ongi, ma tean, selle kõige esimene, seda on 3 osa tehtud, mina olin siis nii esimeses, ei, vabandust, ma olin teises ja 3. osas. selle filmi algne pealkiri oli Reich of the Reich. Rise of the Reich vist Reich of the Reich, mingi niisugune ühesõnaga. Julius Kits teeb seda ühesõnaga. selge. ja Harli Kirsipuu, ühesõnaga mingisugune siuksed naljakas tiim, aga ühesõnaga see, kui sulle nagu määritakse zombi veri näkku ja sa saad nagu noh, ühesõnaga see, et ma naudin, no ütleme niimoodi, et stand-up komöödiandina mul on 2 valikut näiteks, et mul on valik, et kas ma lähen meie Eesti Parkinsoni suvepäevadele, kus ma noh, niikuinii olen ju off, eks ole, aeg-ajalt, eks ole, kus on kõik minu Parkinsoni inimesed, eks ole, aga kus mind vaadatakse vahel imelikult, sest ma olen nagu liiga nagu out, eks ole, et ma ei ole nagu tavapärane. ja mis vahel natuke nagu häirib, eks ole, sest ükski teine nagu normaalne Parkinson ei pane omale krooni pähe, eks ole. ja teiseks mul on võimalus minna Haapsalu HÖFFile, kus ma olen ka nagu off, eks ole, aeg-ajalt, eks ole. aga kus ma naudin off olemist, sest ma olen nagu zombi nagu off, eks ole. ja kus keegi ei ütle, et ma mingi imelik olen, et mul kroon peas on nagu. see on sobitud nüüd seal sa konteksti. pigem sulandud massi nii-öelda küll või vastupidi. et mis on sinu soovitus täna, kes kuulab meid, et mõtleb, et tahaks ka minna nüüd kuskile filmi taustanäitlejaks, kust alustada, kust jätkata ja kuidas sinna minna?
Eh, kõige nagu lihtsam viis sinna pääsemiseks on minna lehele, Facebooki lehele, tahan saada näidelda, muidu suren. Ja seal on hästi palju igasugust filmi infot üleval. Ja siis tasub kandideerida, tasub silma peal hoida nendel suurematel filmi äh, projektidel, filmiprojektidel ja nendel, mis need asjade nimed nüüd on, produktsioonifirmad või produktsioonifirma, just, kes nagu otsivad inimesi. produktsioonifirmad. Ja siis muidugi tasub ka ühesõnaga kontakte nagu saada, sest kui sind juba tuntakse, siis sind juba ka võetakse, siis sa ei pea ennast väga palju ka kirjutama või endast väga palju nagu kirjutama, vaid sa lihtsalt kirjutad, et kuule, tahan ka. Ja siis nagu võetakse. ja ma olin ka peaaegu selle ree peal juba, koroona rikkus ära, ma oleks olnud selles Kalevi spordifilmi, kutsuti ka peale Tenetit kohe, aga Seal ma sellega käisin. sina Tead, said. kui äge seal, tead, kui äge, see oli ka moodi mingi 5 päeva koha peal istuja ja plaksutada nagu hull, eks ole. Ja ma olin ka selle Meie Erika filmimisel, kus ma olin nagu selle Vikus. treki peal, eks ole. Ja nagu päriselt oli see tunne, et nagu jälle nagu Erika võidab, eks ole, nagu see tunde läbielamine, rahvas plaksutame nüüd, rahvas plaksutame, see on nagu täiesti uskmatu. Nii et soovitame kõigile, ärge olge nukrad, üksikud, minge sulanduge massitseenidesse, veetke põnev kevad, põnev suvi, põnev aeg, sest et need kogemused on toredad. Absoluutselt. Vot, aga nagu sa ütled, vahest massitseenide eest saab nagu palga moodi asja ka ja selle ainelt ma võin siis küsida, et mis sa oled elus õppinud ja kus töötanud oled? Mul on elus olnud üks nii-öelda pidev töökoht, see oli just siis lasteaias, et ma lõpetasin Tallinna Ülikooli, siis oli ta Tallinna Pedagoogiline Ülikool, kool vist jah. Et 5 aastat õppisin lasteaiaõpetajaks ja kuni 3. klassi õpetajaks ja siis ma olin töötanud 20+ aastat kogu aeg ühes ja samas lasteaias. Ja nüüd ma 2 aastat seal enam ei tööta, sest et seal avastati, et minu seisundiga ei osuta nagu mind enam tööl hoida. Põhimõtteliselt. aga mis siis selliseks oluliseks takistuseks No osutus? seal oligi see, et kuna tuli uus juhtkond, uus direktor, kes tegi kõik asjad nagu uueks, siis seda uudsust oli minu jaoks liiga palju, minu sümptomite jaoks liiga palju, et kõik mu nagu värk nagu ägestus läks nagu hulluks kätte ära ja ma ei saanud aru, mis värk nagu üldse minuga toimub. Nii et põhimõtteliselt jah, ma palusin kohandumisi töökohas, millele nagu vastu ei tuldud ja põhimõtteliselt, no tegelikult me läksime lahku poolte kokkuleppel ja kompensatsiooniga. ütleme niimoodi, et ma ei ole nagu ei vihane ega kuri ega mingi solvunud, aga selles mõttes ma olen sealt nagu edasi liikunud. Et kuhu ma praegu olen jõudnud, on see, et mul on väiksed teosed just nende filmirullide näol, mis mulle väga meeldib. Ja siis ma olen leidnud oma niši nii-öelda mustas huumoris ja ka mõningates nagu esinemistes ja ka sellises tervisealases nagu teemas, et ma käin nagu rääkimas terviseteemadel hästi palju ja rääkimas just Parkinsoni mõttes. Ja ka see, et ma osalesin nüüd võrdsete võimalused tööturul sellises programmis, jah, kus ma saan väga ilusasti öelda, et jah, et ma kandideerisin, mitte küll 18. töökohale nagu mõningad tublid, väga tublid persoonid, kes muud ei tee kui ainult kandideerida. Mul ei ole selleks nagu aega ega energiat ega võimekust. Mul oli 3 õnnelikku kandideerimist ja noh, lisaks muidugi need näitamise kandideerimised, mis on nagu noh, lihtsalt mulle väga meeldivad. Aga jah, et mul on olemas kogemus ka töövestluste näol, milles ma kirjutasin ka postitused, mis on mulle väga loovalt ainestanud erinevateks postitusteks. Et selles osas ma olen väga tänulik, et ma sain nendel tööstustel ära käia.
vot ma saangi siis nagu natuke täpsustavalt küsida, et jah. meil on jätkuvalt selline programm Võrdsed võimalused ja kaasatus karjääri teel, kus me siis proovime aidata vanemaealistel ja erinevate puuetega inimestel tööd leida, et mis see 10 nädalat sulle andis, see programm, mille sa nüüd oled läbi teinud. me veel siin kohtume tugirühmade näol, aga mis sa praegu siit oled endaga kaasa võtnud peale selle 3 toreda tööintervjuu? ei no, mis mind kõige rohkem üllatas, et ma sain teada, et on olemas loominguline CV, et aitäh karjäärinõustajale, psühholoogile, kes nagu toetasid mind selle asja valmis kirjutamisel. mul on nüüd olemas loominguline CV pluss motivatsioonikirjad ja need loengud ja need kaasatud loengud olid päris huvitavad, et inimesed, kellega ma tutvusin seal, olid väga omanäolised ja ma toon esile ühe töövestluse, kus ma käisin, mis oli animaatori töövestlus. kas sa tead, kes on animaator? Animaator ehk siis inimene, kes joonisfilmidele joonistab, on mul õigus? Või siis animaator, kes kannab mingisugust rolli või mingisugust kostüümi ja viib midagi läbi. See on nagu jah, mina see läbiviija, kandideerisin okei selleks animaatoriks ja päris tõsimeeli, see oligi see töövestlus, kus ma käisin krooniga ja selle kohta ma kirjutasin ka selle ma kuulsa essee, mille peale keegi mitte ühtegi sõna ei kostnud, mis oli niivõrd nagu out of box, et keegi ei osanudki nagu midagi enam öelda selle essee kohta. et ma kirjutasin oma ausa kogemuse sellest, kuidas ma nii väga tahtsin nagu animaatoriks nagu saada, aga ma ei kujutanud ette, missuguseid lisaasju ta endaga kaasa toob, see nagu töö, kui ma oleks selle nagu võtnud, eks ole. mis need oleks olnud? no esiteks see, et ma oleks pidanud üksi töötama, et selles mõttes ma oleks ma oleks küll töötanud selle meesterahva nagu heaks, et tema heaks töötavad ütleme 12 kuni 15 inimest. aga see, et ma saaksin tund aega nagu näidelda, see eeldab seda, et ma lähen lattu kuskile pärapõrgusse, võtan kostüümi, mis võib olla normaalne nagu Elsa kostüüm, aga võib ka olla mingisugune utoopiline, mingi jänesepea, mis on minust nagu minu peast nagu no 3 korda nagu ikka need maskoti kostüümid on. ja no täpselt, eks ole, siis ma peaks selle kostüümi vedama ühistranspordiga, sest mul autot ei ole ja lube ka ei ole ühistranspordiga järgmisse päravõrgusse kuskile kohta koos mängudega lastele, kogu selle kaadrivärgi üles seadma, kostüümi selga toppima, tund aega mängima kostüümis ilma nagu maha käimata, siis kogu selle kaadrivärgi kila-kala kokku korjama ja tagasi ratta sõidutama. et pikk protsess, aga siiski põnev amet, et kes. ja amet on põnev ja kuidas ma selle avastasin, eks ole, saad aru, ei ole neid 51-aastaseid animaatorid, eks ole, kes nagu tahaksid, see meesterahvas muudkui küsis järjepidevalt, et ma ei saa aru, mida te siin teete. ma ei saa aru, mida te siin teete. et Te tantsite, mängite, laulate, mis iganes näitlete, mida te siin teete? aga mulle meeldib nagu noh, esineda ja näidelda, et halloo, on ju, et andke mulle võimalus. siis, kui ta näitas mulle seda Zootoopia multika jänesepead, ütles, et te sinna sisse läheks üks naisterahva pea ja meesterahvastel on meil veel suurem nagu seda ahvikene. et siis ma hakkasin selle peale mõtlema, et ahahahhaa onju. et ma ei tahaks küll nagu ütleme, kui ma mängin, oletame mängult, et ma olen jänes ja mängin seda jänest, eks ole. ja ühel hetkel see jänes käib nagu energiast maha ja ta muutub nagu zombijäneseks, eks ole, me ei taha nagu seda eriti. ta muutub nagu see Duracell'i jänes, kellel see patakas saab Turust oli jänesest zombijänes. patakas saab tühjaks et põhimõtteliselt nagu noh, aga see on tegelikult reaalsus, et kui ma endale 2 tundi enne nagu võtan oma energia, panustan minekuks ja ma pean midagi jätma ka tulekuks ja midagi ma pean jätma ka selleks nagu asja läbiviimiseks ja ega see Parkinsoni jutt, et kuule, nüüd on kõik, et nüüd keeran kinni, eks ole, et lihtsalt nagu ühel hetkel lihtsalt lihtsalt juhtub jah. ma katsun nüüd paar küsimust kokku panna, et
et mida, milliseid võimalusi oleks vaja, et puudega inimestel oleks Eestis lihtsam töötada ja kas sa soovitaksid seda meie karjääriprogrammiga teistele, kes juhtuvad meid kuulama, et kuidas see tunne on? tead sa, tegelikult ongi niimoodi, et ma rääkisin siin Inge Helenega just, et ta küsis umbes samasuguseid küsimusi mu käest, et kas näiteks töökuulutustel peaks nagu noh, lisama mingisuguseid nagu täpsustusi, eks ju, et puudega inimesed nagu teaksid, et noh, et nad on sinna oodatud. no näiteks, et kasvõi see, et kui ma kandideerisin Tervisemuuseumisse muuseumiõpetajaks, noh, ega ma ei mäletanud, et seal on ju noh, ütleme 4 korrust keerdtrepp, ma ei mäletanud, kui rasked uksed lahti käivad, eks ole. ja Mhm. kasvõi see, et kui ma lähen töövestlusele, et ma peaks nagu enne, tegelikult oleks nagu kena, kui ma enne nagu saaks sealt käia läbi ja vaadata, et kuidas see maja nagu on, eks ole, kuidas see töökoht nagu oleks, kui ma seal, et kui ma nagu seal töövestlusel juba olen ja siis alles nagu noh, vaatama hakkan, kuidas nagu seal olukord on, eks ole, siis see on mõnes mõttes natukene hilja juba, eks ole ju. et mõningal määral võiks nagu juures olla, et missugune ligipääsetavus nagu töökohal nagu on, eks ole ju. Ja seda kindlasti, see annaks ja, hea ettekujutuse. ja ja täpselt. vist see ka, et mis need lisaülesanded on nagu töö kõrval, Täpselt, onju. täpselt, et noh, näiteks lisaülesanded, kui ma olingi seal töövestlusel seal Tervisemuuseumis, siis ühtäkki nagu öeldi mulle, et ja meil on niisugune tore lisaülesanne ka, et kui meil kassapidajal on mingi paus, ühesõnaga mingi värk, eks ole, siis lähevad letti muuseumiõpetajad, et ühesõnaga mulle nagu lambist öeldi, et sa mitte ei olegi ainult mitte muuseumiõpetaja, vaid sa oled hoopis kassapidajaks ka, onju. mis nagu selles mõttes, et et kui mul töövestlusel nagu ilmnevad mingisugused nagu asjaolud, millega ma ei ole nagu arvestanud, selles mõttes, et noh, või eeldanud, eks ole, et neid lisaasju nagu võiks nagu sinna kuulutusse nagu juurde nagu lisada näiteks. ja mis on ka veel oluline just selle Parkinsoni haiguse seisukohalt, nagu ma ütlesin, et ega hommikul pole vennad, eks ole ju. ja vahel on need vennad üldse nagu poolvennad või üldse mis iganes kauged sugulased. et vahel ongi nii, et mul on kokku lepitud mingisugune kohtumine, aga no 0:04 ma ei saa nagu voodist ülessegi, eks ole ju. et kas oleks võimalik näiteks töövestlus kasvõi Zoomis teha või noh, ühesõnaga mingisuguses versioonis, sest et kui mul on näiteks nagu see aeglus või ütleme, see energia mahakäimus, ma ei suuda nagu noh, korterist väljagi minna põhimõtteliselt, eks ole. et saad siis veel töövestlusele minna, et noh, see on nagu noh, nõme olukord tegelikult. Küll. ja näiteks ka see, et kui sulle tuleb äraütlev kiri töövestluse järgselt, eks ole, kui sa oled nagu avalikult rääkinud, et sul on Parkinson, eks ole, siis võiks seal nagu kirjas olla ka mainitud tegelikult, eks ole, et, et ma teaks nagu et edaspidi, et millele nagu tähelepanu pöörata. et ma võin olla küll väga hea töötaja, heade oma oskustega, kõik asjad on olemas, aga see, kui ma avalikult räägin, et mis mul on, eks ole, see võib nad nagu panna sellisesse seisu, et me natuke ikkagi kardame, noh, sind tööle võtta näiteks. Ja see võib tõesti ju nii olla ja kipubki tegelikult nii olema. ja no praegu selle vahva sinu näite, animaatori näite puhul tekib ka see iidvana küsimus, et kas oleks lihtsam leida oma kutsumus elus, kui sa saadki mingi põneva ameti valida, mis nagu sobitub sinu isiksusega, et see tööturg tundub olevat nii ühte suunda, me oleme vist Jüri sinuga ka ju seda rääkinud, et põnevaid siukseid nagu uuema aja ameteid või asju tegelikult väga meile erinevate puuetega inimestele nagu ei taheta pakkuda. jah, ega ollakse ikkagi hädas, et sinna õppekavasse panna nagu, kas nagu muuta mingid erialad nagu ligipääsetavamaks või tuua midagi uut ja põnevat, et sest praegu ongi see, et ma olen noh, iseenda jaoks otsinud nagu väljundeid ja ma olen leidnud näiteks selle, et ma teen noh, neid, et ma käin stand-up'e tegemas ja noh, ma ei tea, tantsin, ühesõnaga ma esinen inimestele, esinen nagu
noh, tuttavatele. Mängin klaverit, ma käin bändis mängimas, ma käin selles eribändis, mis on Tallinna Puuetega Inimeste Koja juures, eks ole, Peep Taimla juhendamisel. me oleme käinud selle bändiga esinemas, et ma olen noh, otsinud ja ka leidnud omale väljakutseid ja aga samas noh, ma tegelikult vahel mõtlen selle peale, et tahaks nagu tööturule selles mõttes tagasi. aga noh, see ongi see, et kas me peame nagu ise looma endale selle töökoha, mingit ettevõtlust alustama või. mul on vahel nagu selline tunne, et mul on nagu niivõrd nagu lai ampluaa, et ma tahaks ühte, teist, kolmandat, neljandat ja vahel ma üldse ei tea, mida ma tahan. vahel on ka see, et mõni asi, mis mind köitis, see on nagu noh, kaotanud noh, nii-öelda selle inspiratiivsuse ja siis tuleb jälle midagi ümber orienteeruda. ja selles mõttes, et ma vahel nagu olen jumala nagu teel sinnapoole, et nagu tahaks. ja siis jälle mõtlen taga pekki küll, et aga kuidas ma seda teen ja kuidas ma seda üksi teen ja kas ma kedagi nagu tunnen mingil alal. et mingi aeg oli mul mõte, siis tegelikult mul siiamaani tiksub peas mõte, et ma tahaks raamatut välja anda näiteks oma nende lugudega, mis ma olen kirjutanud, eks ole. siinkohal saab aidata härra Lehtmets. ma jah, olen endast raamatu andnud välja. aa, et on sihuke kirjastus nagu Kallus. vau, super. no ta on sihuke rohkem nagu küll natuke veidi kristliku kallakuga, aga minu raamatu nad võtsid jutule ja ma arvan, et siuksed positiivsed Parkinsoni lood võivad ka samasse nissi täitsa sobida. see on Jah. nagu no näed, et issand, tasub, et kui sa see- ise nüüd veel kirja ka saad, siis on super luks, noh. see oleks nagu noh, täiega nagu unistus, et vaata, saatsin nii Inge Helenele kui ka selle Enele kui ühesõnaga Kristinale saatsin oma juttude kogumikud, eks ole, et andke tagasisidet, et kus suunas ma saada mulle ka. mina ei olegi näinud. ma Okei. tahaks ka lugeda. okei, nad on enamus inglise keeles. mulle see sobib, ma olen inglise Aga- keele eriala lõpetanud, mul pole häda midagi. ühesõnaga, kui ma nagu saaks sealtpoolt edasi liikuda, ma saaks käes hoida seda nagu väljaannet või raamatut, oma nimi ja minu jutud seal sees ja minu pildid ka, et ühesõnaga see oleks nagu. et no kuidagi võiks ka olla võib-olla ideaalis võib-olla on ju vaheldumisi, et et jah. noh, paistab, et sul neid igasugu põnevaid oskusi täna on jutuks tulnud. aga ma saan aru, et sul, Reena, on neid varrukas täitsa veel, et sa oled õppinud asja, mille peale ei tuleks üldse Eesti kontekstis ja mis võib olla keerulistel päevadel, kui mõni kukkumine ette tuleb, on kasuks ka, et sa oled õppinud naiskaskadööriks vähemalt interneti andmetel. täpselt, et kas ühesõnaga oligi kas 2024 umbes midagi sinnakanti, et ma olen 1,5 aastat õppinud ühe meeskaskadööri käe all, kes nagu viiski läbi kaskadööri trenne, et ta on venelane ja ta siiamaani teeb kaskadööri trenne ja ka lastele teeb nüüd juba. ühesõnaga ja ühesõnaga ta teeb eesmärgiga, et noh, et filmidesse nagu saada neid oma kaskadööre ja põhimõtteliselt meil on ka, noh, neil on ka siis Ülase tänaval peakorter, kus on siis see saal, kus õpitakse. ja ma lihtsalt kuidagi interneti teel avastasin ta ja siis ma küsisin, kas ma võin tulla, sest et miks ma tahtsin kaskadööriks nagu õppida, ongi see, et ma tahtsin õppida nagu hukkuma niimoodi, et ma haiget ei saaks või midagi ei murraks, sest et noh, hukkumise oht on Parkinsoni haigustel väga nagu lähedane oht. ja ma olen seal õppinud ära selliseid nagu oskusi, mille üle ma nagu siiamaani nagu uhke olen ja kuidas ma imestan, et ma neid asju nagu omandasin. kõik need igasugune need hüppamised, kukerpalli tagurpidi, edaspidi, mõõgavõitlus issand, siis ka see nagu see mõõkade nagu see nagu ringitamine, eks ole, seal nagu neid mõõgaringe nagu piraat, eks ole. täpselt, edaspidi, tagurpidi, siis põlema panemine, eks ole, ja see, kuidas sa nagu päriselt filmis nagu lased ennast kustutada näiteks, eks ole. siis tulirelvad, mida ma küll kohutavalt kardan, aga see on ka jumala äge.
see siis on päris naljakas, ma olen õppinud ennast põlema pole. aga see tunne, siin Maicel just küsis, et mis tunne on, kui sind põlema pannakse. soe tunne on, ma ütleks selle kohta nagu no päris. võiks ju arvata. Et mul on alles ka see pusa, mida ma kandsin siis, kui mind põlema pandi ja seal on, see pusa on muidugi väga eriline, sest ta nagu selle, vaat see lõvi, mis on see lõvi, see logo, eks ole, mis nagu möirgab, eks ole ju. Nagu see MGM või? Ja Just. mul on see selline pusa ja see on nagu põlenud aukudega nagu lausa. Jumala kihvt. Ja mis on kõige vingem, ma õppisin ära lendamise läbi õhu, ehk siis kui ma vaatan seda Matrixit või kui ma vaatan seda Die Hardi, siis ma ütlen endale, et ma olen neid teinud. ühesõnaga selle aknast alla langemise, kus see Bruce Willis kukub alla ja hakkab tulistama näiteks. õppisime selle asja tegemise ära. Ja ohoh, meile pandi selga see vest, kus on need nagu traadid, rakmed ja värgid jah. tõmmatakse. Ja kui Jah. see tunne, kui sa lendad läbi õhu, nagu pöörled niimoodi läbi õhu, see on nagu megatunne. Nagu päriselt. kuule, sa ajad mu kadedaks. Põlema panna ma ennast ei taha, aga läbi õhu lendaks küll natukene. Kevade puhul lindudega koos tundub täitsa vahva ideena. Ja ma olen ka langevarjuhüpet teinud. Vot siis sa oled julge naine. Minule on pakutud, mina saatsin oma sõjaväelastest poisid kaugele puu otsasele jutuga, sest elu tundub armsam kui see langevarjuhüpe. Ma ütleks ausalt, et kui ma maha jõudsin, see esimene asi, mida ma ütlesin, et ma tahan veel. Nagu päriselt. aga kas ka seal alles tekib mingi hirm või lihtsalt adrenaliin on nii kõva, et See oli ei. nagu mega, see oli nagu tandemhüpe, et noh, mul kohal oli kinnitatud meesterahvas, kes nagu teadis hüppamisest nagu Mhm. midagi, onju. Et kes nagu turvas mind, aga selles mõttes ma nautisin nagu igat sekundit. Nagu mu käest küsiti, et kas nagu, oled sa kindel, ma ütlesin absoluutselt kindel. Sest et ja see oli niimoodi, et õpe, ühesõnaga noh, eelnev harjutamine oli mingi pool tundi, topiti kostüüm selga, minekut. Nii et mul on video sellest, mul on pildid sellest, see on nagu mega. nii et sinu see loominguline CV on küll väga-väga kirju, ma kujutan ette, et et langevarjuhüpet ma seal küll maininud ei ole, aga no bändi ma olen seal ära maininud ja issand jumal, kas ma kaskan. No tegelikult, kuidas ma panen nagu loominguliselt CV-sse kirja, et ma olen kaskanud. no aga see on füüsiline looming. No selle alla see ju läheb, seda ka et muidugi, tegelikult saada nagu jõledamal kombel muljet, näiteks kui sa lastega suhtled, ma ütlen, et ma olen kaskadör olnud, mis, et nagu päriselt nagu, mida sa oled nagu ära õppinud. Näiteks see, et kui ma olen õppinud iseendale jalgu alt ära lööma, niimoodi kukkuma. iseenda, mitte No, teise. see on nagu võte, et sa nagu, me õppisime kukkuma just nii, et matid olid meil õlle, eks ole. Aga just see, et sa nagu ühe jalaga lükkad teise jala alt ära ja kukudki nagu. Okei. väga-väga-väga põnev, väga põnev. Ja siis et muidugi see lavavõitlus, eks ole, rusikavõitlus ja noh, mis iganes, eks ole. Et kuidas see nagu päriselt nagu, nagu välja näeb, eks ole. Ja või kasvõi see, et kuidas nagu filmides, kui sa võtad nagu kellelegi peas kinni ja virutad ta pea vastu ust, et tegelikult sa ei löö ju inimesel pea vastu ust ära. Et see nagu, et see mees, keda noh, või naine, see, kelle pead nagu liigutada, teeb ise plaksu nagu käega, eks ole. Tuleks kosta mingi värk käib. Aga see kõik nagu on näitamine, et mis kaadri alt, missuguse kaamera nurga alt, eks ole, mingi värk, eks ole. See on nagu, see on ülimalt põnev. kuule, Jüri, me peame kooli minema. mul on siuke tunne. ma võin selle meesterahva nagu kontaktid anda, et käite korraks läbi. äkki lähme, Jüri, kuule, polegi ammu suvekoolis käinud. et puudeliste kaskadööri rühm nii-öelda. Et tuleb sulle, eks ole, ütleme ratastooliga meesterahvas ja ütleb, et noh, ühesõnaga tuleb nagu öine atakk, eks ole, sõidad ratastooliga mööda öiseid tänavaid, tuleb mingi kamp kutte, ütlevad, et nüüd anname, et ta on ratastoolis on ju, ja siis hakkad panema, eks ole, nagu. et ei, see kõlab küll
selle suve kõige põnevama plaanina, mis üldse on võimalik. aga Jüri saab nüüd küsida kõige jah. rikkama küsimuse, mis meil siin täna on kirja pandud. et mida sa teeksid 2 miljoni euroga? meil on miljon, aga seda ei meil vähe. on nüüd inflatsioon saatesse jõudnud majandus rasketel tead sa, aegadel. sellele ma vastan niimoodi, et mul on Adeli rehabilitatsioonikeskuses psühholoog, kes andis mulle just mingi nädal aega tagasi ülesande, et kui sul ei oleks rahaprobleemi ja kui sa, oota, kas ma võin sekundi otsida selle lehe ülesse? otsi. Okay. mul on see leht kuskil kohe olemas, ma kohe otsin ta üles. ei tasu abimaterjali raisku lasta. see on nagu Jah. väga-väga-väga vinge algmaterjal, kohe otsin ta ülesse. nii, sihuke tore leht, loe Tore leht. küsimuse ette. kui sa võiksid juba aasta pärast pensionile jääda ja raha ei oleks probleem, millega hakkaksid täna tegelema, et selleks valmistuda? minu vastus, noh, jätkan samas vaimus. raha pole olnud kunagi takistuseks, nii siis, kui teda on, kui ka siis, kui teda ei ole. ja piinamarjad pole hapud kuni sinnamaani, kuni ma vähemalt ühegagi neist jutu peale saan. väga head mõtted, vot. Need on tänase saate 2 motot, mille saame siit omalt poolt kaasa võtta, aga siiski, kui me anname sulle nüüd see 2 miljonit, et mis toredaid ideid tekib pähe? ma osa rahast paneksin Parkinsoni uuringute alla, sest et ma sooviks ikkagi nagu tervenemist vähemalt mingisuguse kümnendi sees. sest aga et siit ma küsikski, et mis see Parkinsoni praegune seis on, et mida on teada ja mida mitte? uuringud käivad, et ühesõnaga on tore Eesti mees Mart Saarma, kes töötab Soomes, kes on väga lähedal mingisugusele leiutisele, mis nagu aitaks Parkinsoni haiguse nagu ravimisele kaasa. et on väga paljud kliinilised uuringud, mis on mingisuguses X-faasis, mis ka nagu üritavad väita, et nad on mingisugusele lahendusele väga lähedal. aga selles mõttes, et kui vähegi leiutatakse vähemalt midagi sellist, mis nagu leevendaks niivõrd palju mingisuguseid sümptome, et me ei peaks nagu noh, nendel oma off-päevadel nagu mingid väga kohutavalt ennast tundma. et ma osa summast annetaksin nagu sinna kindlasti. ja teise osa tegelikult, millele ma olen ka mõelnud, ma tahaks asutada fondi inimestele, kellel on puue või krooniline haigus ja kes on loomingulised, kes tahavad kuskile jõuda, aga nad on üksi, nad ei tea, kuskohast alustada. ja noh, ühesõnaga neil on nagu pärast kroonilise haiguse diagnoosi saamist või pärast puude saamist nagu tekkinud selline loominguline nagu kõrgpunkt, et see näiteks Parkinsoni haiguse puhul ongi see, et väga mitmetel inimestel, kellel on Parkinson, on see dopamiin mõjunud aju mõningatele osadele nii, et nad on loovamad kui kunagi enne. noh, nagu näiteks mina, eks ole ju. et ma tegelen igasuguste nagu imelike asjadega ja mind ei koti, kuigi ei arva, et ma imelik olen. et selles mõttes, et ma tahaksin teha fondi, mis toetaks kroonilise haigusega loovaid inimesi nende tee leidmisel. see on väga lahe mõte, sest ma olen ka seda meelt, et noh, meie hulgas on palju inimesi, kellele just see loovam elu pool, kellel peaks ja olema kõigil. puudega inimeste seas meil Leasekte seltsiski on väga palju, kes kodus nokitsevad, maalivad, kirjutavad, mida iganes. et meil paljudel oleks seda loomingulist CV-d vaja ja sihukest fondi oleks kindlasti vaja. sest nagu see ongi see, et kui sa tegelikult ennast pead nagu hinges hoidma ja selles mõttes, et nagu kui sul mõtled, kuidas rahadega nagu toime tulla, eks ole. ja sind just see loomingus, et mis aitab ka nagu vee peal püsida, et nagu terve mõistuse juures nagu püsida, eks ole. et selles mõttes on looming nagu väga olulisel kohal meie nagu toimetuleku ühe viisi. jah, sest seda kiputakse veidi alavääristama, et siuksed lollid, need on imelikud hobid lihtsalt, aga need ei ole need tegelikult.
seal avaldub nii paljugi loomingulisi võimeid täpselt ja, ja ja see annab nagu sest et see võib-olla on nagu niivõrd töökohal ka oluline. just nagu eeliseid. Sest et see on nagu niivõrd oluline, et kui inimene saab tegeleda sellega, mis talle meeldib ja seda edasi arendada, ilma et ta peaks nagu mõtlema selle peale, et kuidas nagu, kas osta, aeg-ajalt kas ostan leiba või maksan üüri ära või ma ei tea, käin juuksuris ära või mis iganes, eks ole. et noh, see on tegelikult nagu nonsense tegelikult ju, et noh, või kasvõi see, et eks, et noh, kandideerin, tahaks nagu tööle, eks ole, et nagu noh, normaalselt elada või noh, võimaldada endale normaalset elamist. Ja samas tuleb ära ütlevaid kirju ja kuidas sa mõtled ennast lolliks, et kas on sellepärast, et mul on puue või kas või sellepärast, et mul nagu oskused on puudu või mis pagana ja kui sa ei suuda seda nišši nagu leida ja kui sul ei ole neid nagu toetavad nagu ühiskonda või kogukonda taga, eks ole. kuidas sa siis nagu leiad selle miski, mis nagu sind nagu püsti hoiab, eks ole ju. jah, see on hea küsimus. no õnneks, et see Parkinsoni kogukond on, ma saan aru, nii Eestis kui ülemaailmselt ju väga tugev, et see on suureks abiks siis lisaks tavapärasematele sõpradele. jah, et seda küll. et no vähemalt saad omasugustega koos olla, kes saavad sinust aru, onju. Sest see on väga oluline. see on näiteks, et oh, ma siin olen aeg-ajalt nagu luuletanud või nagu selles mõttes, et mul vahel nagu sõbrad ütlevad küll, et issand jumal, see on nii kurb asi, et nii kurb luuletus, mida sa oled teinud. aga mina tunnen nagu selle üle uhkust, et ma olen suutnud selle, mis mu sees on, välja lasta endast. ja kui ma hoiaks seda enda sees, oleks veel hullem tegelikult, eks ole ju. seda kindlasti jah, ise palju luuletusi kirjutanud inimesena ma ütlen, et see nii on. Täpselt. et ma loodan väga, et ma selle fondi, kui ma kuulus filminäitleja olen, eks ole, ja jah, Oscari saanud ja nii-öelda, et siis see fond kasvab. parima zombi ellutõusmise osatäitmise eest. et jah, oot, aga eelviimase küsimusena ma saan küsida, et mis sind õnnelikuks teeb. ma saan aru, et kõik see, millega sa tegeled ja kõik toredad inimesed, kes su elus on, aga sa võid mind parandada. mis mind õnnelikuks teeb, tegelikult see, kui ma tunnen, et ma olen mina ise, sest et see on päeva lõpuks nagu kõige olulisem, et ma meeldin iseendale ja see, mida ma teen, on nagu iseendale ja seeläbi ka teistele toeks, sest et noh, me keegi ei ela nagu siin üksi, eks ole. aga see, et kui ma kõigepealt teen nagu iseenda nagu maailma nagu rahulikuks ja selles mõttes ma nagu tunnen õnne selle nimel, et ma siiski elan iga päev ja inspireerin selle eluga iseennast ja läbi iseenda ka teisi, see on nagu kõige parem, mida ma võin nagu igatseda. see on väga-väga ilus kevadiselt kaunis vastus. ja mina saan siis lõpetuseks küsida, et mis sa enda poolt lõpetuseks soovid täna öelda? leidke üles päikesekiir ka siis, kui on haljaspimev, ütleks seda, et ka siis, kui väljas on nagu mitte päikesepaiste, see päikesekiir on kuskil seal olemas, et tuleb lihtsalt mõelda, et ja leida niimoodi üles. tõsi, jah. sina olid täna meie jaoks küll väga huvitav päikesekiir. aitäh. et andsid palju mõtteid. et väga-väga vahva, et sa meieni jõudsid. ja Jüri, mis sa tahad lõpetuseks täna öelda? tee mõni trikk, Jüri, hakkame kaskadööriametit pidama. jah, tänane Väga Reena lugu on tõesti, et hakkame uskuma, et elu on ikkagi põnev ja tore, nii et ma arvan, et siin oli elav tõestus, et otsime neid asju, mis meid käima tõmbavad ja adrenaliini üles tõmbavad, et ma arvan, et tänane Reena näide näitas, et neid võimalusi tegelikult ju on. tegelikult on jah, et katsuge lisaks tavalisele CV-le ka tõesti seda oma loomingulist CV-d täiendada, et teil oleks et, hoopis et,
et see tundub, et annab nagu rohkem eneseusku, et tõesti saab ja on võimalik. jah, et et varrukast elu 51 võtta aastaselt põnevaid ei oskusi. ole veel läbi, et kui, mis sest, et sul võib olla Parkinson või mis iganes asi, et lihtsalt uksed tuleb lahti teha, ma ütleks. jah, oleme sellega nõus. vot, aga väga vahva, Reena, et sa meie jaoks aega leidsid ja toogu siis kevad sulle tööd, tegutsemist, puhkust, häid rolle loomulikult. kevadised mingid toredad filmimõtted võiksid ju kuskil sind leida ja ma arvan, et küll nad leiavad ka. aitäh, loomulikult. jah, ja kõige paremat teile ka, et mul on väga hea meel, et ma teiega kohtusin. jah, eks me kohtume ka edaspidi nii sinuga kui teiega, kallid kuulajad, et teiega kohtume juba mais. sellised lood sellel korral. jah, oli aga meeldiv. oli meeldiv, väga oli vahva. meeldiv tõesti. selline sai meie tänane saade. täname kõiki kuulajaid ning kohtumiseni meie järgmises saates.